Y otro libro fue abierto, el cual es el libro de la vida, y los muertos fueron juzgados según estaba escrito en los libros, de acuerdo con sus obras. Y cualquiera que no fuese encontrado en el libro de la vida era echado en el lago de fuego, al infierno por la eternidad. Libro del Apocalipsis, capítulo 20, versículos 12 al 15. No sé qué significa todo esto. De cómo habré llegado a este punto de locura ni me acuerdo. Apenas puedo recordar cómo era mi vida. Todo lo que tenía, todos mis sueños y mis costumbres se esfumaron aquel día. 10 años de mi vida. 10 años de esfuerzo, de dedicación para encontrarme en este callejón sin salida. Lo que no consigo olvidar es el día que empecé a estudiar para prepararme las oposiciones. Aquel verano del 99. Aquel calor sofocante que me asfixiaba en mi habitación, que ahora solo es un dulce recuerdo nostálgico de tiempos mejores. Por fin, en otro verano del 2009, conseguí alcanzar mi meta en la vida. Obtuve la plaza de funcionario del Estado. Mi vida ya estaba completa, solucionada, pero tuve la desgracia. Aquel día se decretó el estado de emergencia en toda Europa. La gripe clase A finalmente era una masiva pandemia. El reciente apagón analógico propició la desinformación. La incertidumbre estaba en los rostros de millones de personas que se transformaron con la misma velocidad a la que lo hace la energía. En pocos meses todo lo que conocimos, todo lo que vivimos se esfumó para pasar a este nuevo mundo, extraño y vacío de vida. Secrets of my love and I won't do. Well, I promise I won't kiss and tattle. Love the way that ass can waggle. Gotta find a way to take out my Mary Lou. See her passing by tonight. She don't notice she walked by the way that I can't help but give the eye. I watch the way that she walks away, and I love the way she walks away, especially when I see her from behind. She got away, it seems so gracious, she don't seem so ostentatious. Man, I'd wished I took her home tonight. Cause now it's got me feeling out of luck without a clue, and her memory weighs heavy on the mind. My Mary Lou, my Mary Lou. She don't know the secrets of my love and I won't do. Well, I promise I won't kiss and tattle. Love the way that ass can waggle. Gotta find a way to take out my Mary Lou. I know she got that other man and I've already lost her hand. But she don't know that feeling is right. I'll show her what she's gotta lose. Bring her home, take off them boots, and give her all the loving she's denied. This proposition's my salvation. Scream it up in celebration. I don't care if she's crazy. Why? We'll pick it up, move to Alaska. She won't tell and I won't ask. And that's the way we'll live it through all time. Estoy hasta los huevos de este lugar.
Tanto silencio me está volviendo loco. Ismael, tú ya eras un puto loco antes de que todo esto empezara. No soporto este sitio. A veces preferiría estar pudriéndome fuera, con toda la amenaza. Así por lo menos me sentiría libre. Sabes que no elegimos esto. Si crees estar mejor en otro lugar, deberías irte. No os quepa duda de que lo haré. Y a lo mejor seré uno de ellos. Total, ¿qué más da? Si ya estamos muertos. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Abrid la puerta! ¡Abrid la jodida puerta! ¡Mierda! ¿Quién cojones era? ¡Joder, no abrís la puta puerta! ¡Seguro que trae leprosos detrás! ¡Mierda! ¿Quién eres? ¿Estás solo? Sí, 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 estoy solo. Ábreme. No hay leprosos aquí. Ábreme, por favor. ¿Qué coño eres? Sí. ¿Qué haces en mi puto chabolo? Tranquilo, me llamo Juanmi. Vengo de casualidad y me he encontrado los leprosos que los he dejado atrás. Enseñadnos los brazos. Vamos, levántate la camiseta. Si estás herido, te volaremos la puta cabeza. Tranquila, nena, estoy limpio. Tranquilo, ¿eh? A un kilómetro de aquí se me ha quedado el coche parado. Podemos ir a recoger algunas cosas. Nos pueden servir de mucha ayuda. Si quieres quedarte aquí, ya sabes lo que hacer. Vas y coges todas las cosas. Perdona, bonita, pero yo no pienso salir a ese puto sitio otra vez con todas esas mierdas corriendo detrás de mí. Ya iré yo. Me vendrá bien un poquito de diversión. Mirad a quién traigo de vuelta. Mierda, ¿qué es eso del brazo? No te habrán herido, ¿verdad? Llevas algo en el brazo, me da a mí, ¿eh? ¿Qué hacéis, hijos de puta? ¡Soltadme, cabrones! ¡Soy vuestro colega! ¡No! Joder, ¿qué te ha pasado? ¡Joder, la puerta!
Vamos al grado, ahí estaremos de puta madre. Ya lo veo. Hay un concurso de hijos de puta y tengo medallas para todos. Cervecita fresca, un eurito, chavales. Joder, estos no vienen a opositar. My pappy's pappy used to sing, he played those honky-tonks. It kept them all from starving once he caught the king was gone. It's a lot of cash to the sharecropper to still have bills to pay. Though he'd try all night to harmonize and then sweat all through the day. I was back before this rock and roll, this electric guitar. Before Jimmy Rogers ever thought of yodeling a song. When he needed something new to sing to keep him coming through, then as he'd work the fields, figure out a tune. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when the skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. One night when he was singing things the folks seemed like to hear, a stranger came to nowhere town on Hollis and Vanier. There was nothing about the man to think that he'd have something to steal. There was no one chasing after him and the cash he'd spent was real. Well, he'd said he was a music star, played from coast to coast, and as a child I used to hear him on the Grand Ole Opry show. We had that Stetson hat, a walking cane, big old diamond ring, and in the evening he would hear my grandpa sing. Well, you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when the skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Well, 10 years passed before the old man heard a radio. It was about then that he figured out the songs he wrote was gold. But a rich man ain't got time to hear what a wild man has to say. Oh, he turned to yell as loud as could until his dying day. I ain't saying I ain't never stole, but I'd never steal a song. Better take the words from someone's mouth, ain't nothing else but wrong. They can take away his right to sing, money he'd have made, but they'll never take what's written on his grave. Well, you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when the skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away.